Hola chicos, estamos en un nuevo vídeo y vamos a mostrar un slime que me compraron en San Juan. Bueno, y les voy a mostrar primero cómo es el empaque. Es así, el slime es flow y aquí el slime es flow y hay otras cositas. Abajo de la cosita dice, usar bajo la supervisión de un adulto. No ingerir. No tóxico, reusable. Y entonces vamos a abrir. A ver cómo la tapita esta cosita. Como ven el color, ahí está el colorcito. Es como un verde. Era amarillo, pero se volvió como un verdecito. Como cuando lo usas mucho tiempo se te pone de otro color. A veces los añaden. Miren chicos. Ah, le hice demasiado fuerte. Bueno chicos, sí, me quedé mirando la tele, pero estaba mostrándolo. Bueno, y así es el slime, muy suave, muy esponjoso, como ven ahí. Uy chicos, bueno, chicos, y así es que mi hermano es un poquito, y por siempre se le cayó. Quería saludar, pero se le cayó. Y miren, así. A mi hermana saben lo que le van a comprar, Nutella. Y cuando se las compre, le vamos a hacer un video y se lo vamos a mostrar. Esto sería mío, la Nutella sería mi hermana, que es mejor la Nutella, porque el slime ya lo he visto según ustedes. Pongan abajito cuántos votos por la Nutella y el slime. ¿Sí? ¿Ok? Elijan. Y tengo el slime. Escuchen los ruiditos que hace. Mi hermana de vuelta fue una tonta. Se le cayó y porque él no sé por qué lo empujó con su squishy, lo empujó. Me está empujando porque ella quiere. Y bueno, si preguntan por qué se está cayendo el teléfono es porque ella quiere. ¿Le voy a bajar el volumen? Nicole, verás. Y ahora escucha. Elijan si les gustan más los squishy. No, no se va a ver. Bueno, dame para que se tapa. Está roto. Está roto, pero está por ahí roto. Bueno, si le gusta más los squishy, esto es uno de los. Déjame. ¿Qué? Déjame. Y aquí está. Miren chicos, está roto. Qué lindo, bien. Vale, vamos a mostrarle. Está roto, pues. Quiero comer pan grande.
Me gustaría tener este slime cuando yo tenga demasiados, pero ya no pueda tener más y me regalen. Voy a hacer un sorteo. Y entonces ahí voy a hacer el sorteo de del slime. Y los que ganen se los doy. Me llaman, les doy después mi numerito por la descripción. Y entonces me llaman y les doy el slime. Pero No, cuando sea no más llevas, grande. no llevas. Tienes que hacer otra cosa. Otra cosa, dale. No puedes llevar. Tienes que ir por el teléfono, por el teléfono, por computadora, ¿en qué país vives? el país que viven y después solo tienen que decir en el país que viven y cómo, si tienen un canal nos dicen y le decimos ahí en tu canal que si ganaron o no. Y si no tienen, no importa, ponemos ahí en este video el ganador o en el video que hagamos del sorteo, por eso. Bueno, miren cómo están los agujeritos. ¿Qué estoy haciendo nada? Chicos, y si quieren saber lo que estoy viendo, les voy a decir la primera letra de lo que estoy viendo y la última. Y si lo averiguan, entonces son los ganadores. Ah, bueno, del slime no, de esto, de eso. Hola, mami. Hola, hija. Te acuerdas de una amiga más. Un poquito. ¿Por qué? Para peinarte. ¿Qué estás haciendo, Juli? La primera letra es con la G, la G. Y la última letra es la L. Si lo averiguan, no te ganas. No, pero tu hermana lo escribió. Si mi hermana está haciendo una tareita. Y si le gusta el slime también como yo, entonces tienen que mandar en el video fanático del slime y si no les gusta, no al slime. Y listo, ahí está. Y quería decirles que ya no se de cámara a ver. Y después, bueno, tendríamos que cortar. Entonces, esta es una despedida. Antes de eso, quiero mostrar eso que hago yo. ¿Qué prueba tiene mañana ciencias naturales? Ay, fíjate, Julieta. Miren, un popó. Cachita. ¿Qué estás haciendo especiales que tienes pruebas naturales, Julieta? Ahí está. Ahora chicos, ahora sí vamos a irnos y pueden ver nuestros otros videos. Y si quieren saber este canal es de mi hermana y les voy a decir cómo se llama.
Julieta Sagaglia Ramos, y si quieren ver más, en su canal, y ahí pueden ver los demás videos, y cada año o cada mes o cada semana vamos a ir subiendo videos, o cada día, hasta mañana subamos uno nuevo y pueden verlo, ¿ok? Y entonces, chao.